بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер кӀиабилеб дарс буго, диналъул вацал. ТӀоцебесеб дарсида нилъеца бицун букӀана холеб мехалъ чиясул иман сунца цӀунулебали. Гьанже кӀиабилеб дарс буго нилъер гьаб хун хадуб хабалъ букӀунеб гӀакъуба-гӀазаб, гьединго хабалъ вачӀун Мункар-Накирас кьолел суалал. Цоги гъоб нилъеда гӀемер рагӀунеб хоб данде къазе бугила абулеб, гьагъаб гъоба букӀунебщинаб гӀазабалдаса цӀунизе Аллагьас нилъее кьун руго сабабал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьучӀаб хӀадисалда нилъее рицун рачӀарал. Нилъеца гьезул бицине буго. Гьаб хабал гӀазаб нилъеда лъалха, хобалъул чи вукӀуна тӀаде рахъине гьаризегӀан, тӀаде рахъинарун гӀарасат майданалда киналго ракӀаризегӀан, щияв вукӀуна жиндир хобалда жанив. Гьанже щиясда бараб буго хоб. Цинги рагьун, гӀатӀидищ гьесие букӀине бугеб, къваридищ букӀине бугебали. Гьанже гьаб хобалъ букӀунеб гӀазаб гьеб бугила барзах, барзах бугоха, гьебго хун хадуб къиямасеб къо щвезегӀан, тӀаде рахъинаризегӀан чи вукӀунеб бакӀ. Гьаб барзахалда бищун чиясе захӀматаб бакӀ бугила хоб. Нилъеда рагӀунги букӀуна, данде къала, хабал хъвачӀал цоцазда гъвазегӀан данде къалила, щияв чи данде къазе вугила, гьелъулги бицине буго нилъеца. Гьагъадин бищун чиясе гӀазаб бугеб заман бугила гьеб. Гьелъул хӀакъалъулъ имам СуютӀияс хъвалеб буго: «وهي أشد فتنة يلقاها العبد، طوبى للذي يوقاها». Гьагъаб хабал гӀазаб бищун захӀматаб бугила, гьагъалдаса цӀунарав чи, хвасарлъарав чи гьев вугила, бахьи кьурав чи, жинда рохел щварав чи. Гьанже нилъеца рицинаха нилъехъе щварал, гьелдаса цӀунизе ругел сабабал. ЛъикӀавунго гӀалимзабаздасан бицун бачӀунеб буго гьаб: имам Субуки, Ал-ГӀалламатул Амир, имам Бажури, гьединго Ал-ГӀумдатул ГӀадави, гьединго Ибну ДимятӀи, гьел гурел цогиядасангиха. Гьезасан бачӀунеб буго гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис. Гьелда абулеб буго: «من قرأ قل هو الله أحد في مرضه الذي يموت فيه», щив чи вугонгийила жинца къулгьу цӀаларав. Унтун вуго чи. Гьагъаб унтунги мехалъ къулгьу цӀаларав щив чи вугониги, гьагъаб унтиялдалъун жив хвезеги хванахъа, «لم يفتن في قبره», хобалда жанив гьесие гӀакъуба-гӀазаб букӀунаро. Гьединго, «وأمن من ضغطته», гъоло гъоб хобалда жанив данде къай гьалдасаги цӀунилила гьав. ХӀисабалха, цо нухалъ къулгьу, дальше нилъее бачӀине буго гьаб, гьаб къулгьу цо нухалъ цӀалани гӀолила. Гьединлъидал унтанщинахъе нилъеца цӀализе ккелаха, нилъеда лъаларелъул кида хвел бачӀунеб, гӀемерисев чи холеб гӀужги бугоха унтун хадуб, гӀемерисел гьедин хола, унти-унтидал гьаб къулгьуги цӀалун рукӀинаха, иншаллагь. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьединго гьевго имам ШагӀранияс бицунеб буго Мухтасару Тазкиратилалда тӀехьалда: «لا ينجو من ضمة القبر أحد». Цониги чи гьаб хобалъул данде къаялдаса цӀунун вукӀине гьечӀо, «إلا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم», аварагасул яс ФатӀима хутӀизегӀан, «وفاطمة بنت أسد», гьединго ГӀали асхӀабасул эбел, аварагасул имал Абу ТӀалибил хъизан-чӀужу, гьагъайги хутӀизегӀан, «والأنبياء عليهم الصلاة والسلام», аварагзабги хутӀизегӀан, гьединго гьале нилъеца бицараб: «ومن قرأ قل هو الله أحد في مرضه ولو مرة». Гьединго гьев чигийила хвасарлъизе вугила хвалил унтиялда цо нухалъаги къулгьу цӀаларав чи. Гьелел ункъабго хвасарлъизе ругила. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадис буго: «من كف أذاه عن الناس كان حقا على الله أن يكف عنه أذى القبر». Щив чи вугониги жинца гӀадамасе зарал гьабуларев, зулму гьабуларев, гъибат-бугьтан гьабуларев, бикъа-хъам гьабуларев, мацӀал гьаруларев, гьагъадин зарал живго гӀадамазул заралдаса цӀунарав, Гьагъав чи Аллагьас хобалъ вукӀуна, гӀазабалдасаги цӀунулила. Гьелъ вукӀуна, диналъул вацал, киса-кибеги бицуна. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб жо бигьаяб жо бугила, тавбуялдалъун, хӀакъикъияб тавбуялдалъун чурулеб. Нилъ цӀунизе ккола лагъзадерида гьоркьоб хӀакъ букӀунгутӀизе нилъер. Гъов Аллагьас кигӀан тавба гьабунги чуруларо. Цин гъов чиясе гъоб кьезе ккола, нахъбуссинабизе ккола, тӀасалъинабизе ккола. Гьединго чиясе зарал гьабулароха, диналъул вацал, берцинаб тӀабигӀат бугев чияс. Бищун гӀемер алжаналъур унел чагӀиги гьагъаб тӀабигӀат берцинлъиялъ рачунел гъуре. ТӀабигӀат лъикӀав гьечӀев чи, гъодинав чиясдасан зарал бачӀунаха гӀадамазе. Бихьулеха, холеб мехалъги, хабалъги, цинги жужахӀалде чи вачинги, кинабго жоялъ сабаб кколеб буго гьаб чиясе зарал гьаби. Гьеле гьелдаса цӀуни, гьебги буго цо сабаб. Цоги нилъеда гӀемер рагӀунеб жо буго, киналго къазе ругила хабалъ данде. Гьеб цӀалулелъулги хъван букӀуна, бицунаги рагӀуна, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисги буго гьединаб. Киналго чи данде къазе вугила абураха, цониги чи хвасарлъизе гьечӀила. Гьанже нилъее тӀад бачӀана доле дов ункъо категория: аварагзаби, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, яс, ГӀали асхӀабасул эбел, цинги къубу цӀаларав чи, гьагъал хвасарлъизе ругила бачӀана. Гьанже кинха бичӀчӀин, цо хӀадисалда гьадин, цо хӀадисалда гьадин бицунабго. Гьалъул магӀна бугила абуго гӀалимзабаца, гьале нилъехъе щварал гъоб данде къалъул сабаб, гьечӀоха нилъее лъикӀанго сабаб рачӀун, гьагъаб хӀалтӀизе гьабичӀев, цониги гъоб хӀалтӀизабичӀев чи гъов цӀунизе гьечӀила абураб бугила гьалъул магӀна. Нилъехъе рачӀарал асбабал нилъеца хӀалтӀизе гьарунани, гьеб мехалъ гьагъав чи цӀунилила. Оба букӀуна гӀазабалдасаги, Мункар-Накирасул суалалдасаги, хабалъ данде къалдасаги гьев чи цӀунилила хъван буго. Цогиги, диналъул вацал, гьев вуго имам ШагӀрани, къуддиса сирругьу, добго Мухтасару Тазкиратилаб тӀехьалдаса хъван буго цоги батӀаяб сабаб. قراءة تبارك الملك مواظبها لا يسأل لورود ذلك في عدة أحاديث صحيحة. Табарака, Суратул Мулкха. Гьеб Табарака щибаб сордоялъ цӀалулев, гьелда тӀадчӀей гьабулев чи, гьагъавги, гьагъасеги цинги суал, Мункар-Накирасул суал букӀинарила. Гьанже гьаб хадуб бачӀунеб буго нилъее гьаб, хадуб бачӀунебги бакӀ абула буго, кьижилев цеве вукӀа, гьаб сордоялъ агьлуялда вукӀа, батӀалъи гьечӀила. Щибаб сордоялъ гьаб цӀалулев чи. Гьединго къварилъи гьечӀила цо гӀузру ккун чиясухъан биччан ана мехалъ. Яги цо унтунго чи, цо алъуй ккана, рес гьечӀо, яги цо рекӀекьа бикъун ана, кӀочон тана. Гьединаб гӀузру гьелъул хал гьабуларила. Гьагъадинаб гӀузруги гьечӀогон тезе бегьуларо. Цинги цогиги хъвалеб буго, гьале гьаб нилъеда гьанже гьаб жакъа лъарав чи ватанахъа. Мисалалъе босун, дида гьаб жакъа рагӀун батанани, гьаб дида рагӀараб, гьаб дида лъараб заманалдаса бахъараб, гьалда тӀадчӀей гьабурав чи вугила гъов. Мункар-Накирасул суалалдаса цӀунулев чи. Гьанже рагӀаниги рагӀун, цинги гӀамалги гьабичӀогун хадуб бащвазе, гьебги лъикӀаб гьечӀоха. Гьале гьаб рагӀарабго щибаб къаси сордо бащваралдаса, цинги бащвазе бегьула цӀализе. Табарака. Гьелъги цӀунилин, иншаллагь. Цоги, диналъул вацал, Ал-ГӀумдатул ГӀадавий абурав кӀудияв гӀалимчияс хъвалеб буго, лъикӀаланго хӀадисал рачӀанила, кьучӀал хӀадисалги ругила гьездаса гъорлъ, гьездасан вугила имам Тирмизияс, Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьума, гьесдасан бицараб хадуб бачӀунебги хӀадис. ХӀадисалда абулаго, гьия, гьалаб Табаракаха, Суратул Мулк, гьиял маниату, гьеб бугила чи цӀунулеб, нахъ чӀвалеб. Гьиял мунжияту, гьеб бугила чи цӀунулеб жоха. Сундаса цӀунулев чи? Тунжи мин гӀазабил къабри. Гьаб Табаракалъ хабалъ букӀуна гӀазабалдаса цӀунилила чи. Гьаб нилъеца бицараб щибаб къаси цӀалулев чи. Цогиги, диналъул вацал, гьединго кӀудияв гӀариф Шакъикъул Балхи, гьасги абула буго: «ТӀалабна зияал къубур, фаважаднагьу фи салатил лайлила». Жидеца балагьанила, жинца балагьанила гьаб хобалда жаниб канлъи сунца кьолебалиха, бецӀаб бакӀ букӀунаха хоб, лахӀ бецӀаб, живго цохӀо чи вугеб бакӀ. ГӀемер жо балагьанила жинца, Оба жаниб канлъи букӀине щибда сабаблъун кколадан. Жинда гьеб батанила къаси вахъун ралел какалда жаниб. Тагьажуд букӀа, цоги как букӀа, киналго кьижун, къаси тӀадеги вахъун балеб как, гьелда жаниб батанила хобалда жан чиясе канлъи щолеб жо. Гьединго гьес цоги хъвалаго: «وطلبنا جواب منكر ونكير، فوجدناه في قراءة القرآن». Гьединго гъов Мункар-Накир вачӀараб мехалъ, гъовги цӀакъ цинги чи хӀинкъулеб хӀалда рачӀунел ругоха гъов. Гьагъав рачӀараб мехалъ гъозул суалалдаса чи цӀунулеб жо балагьанила жидеца. Щибда гьелъие сабаблъун кколадан, жинда гьеб батанила Къуръан цӀалиялда жаниб. Рехун течӀогун щияб къол, щияв чияс жиндего вирдлъун ккун, 10 минут, 15 минут. Дагь бугонаниги, щибаб къоле Къуръан цӀали, гьеле Къуръан цӀалиги батана жинда суалалдаса цӀуниялъе сабаблъун. Цоги, диналъул вацал, гьевго имам ГӀадавияс хъвалеб буго, имам АхӀмадица Китабу Зугьдалда бицанила хӀадис Абу Зар радияллагьу гӀангьуясдасан. Гьелда абулеб буго: «صلوا في ظلمة الليل لوحشة القبور». Хобалда жанив чи живго, гӀадан аскӀов гьечӀогун, живго вукӀуна хобалда жанив. Гьагъав живго цохӀо вукӀиналъе, цинги гъолъие кумек кколеб жо бугила, нужеца гьелеб къаси сордо кинабго кьижараб мехалъ гьагъав как байха. Къаси вахъун как бай, гьагъав бугила чиясе ракӀ гъезе бугеб жо, хабалъ. Гьалеха, диналъул вацал, лъикӀаланго сабабал руго нилъее хобалда жаниб нилъ цӀунизе ругел. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъ киназего гьазда нахърилълъине. الحمد لله رب العالمين.